Выльгортса челядьлы ковмӧ кӧмавны кучик сапӧг, медым воӧдчыны школаӧ. Та йылысь висьталӧ Йӧзкостса фронт. Видеоысь позьӧ аддзыны, мый туйыс сиктын вывті шогмытӧм. Тайӧ детинкаыс мунӧ нин гортас урокъяс помасьӧм бӧрын. Мышсаяс небӧгъясӧн сьӧкыд ноп, киас вежсян кӧм да зонтик. А кок вылас кӧмалӧма кучик сапӧг, мӧд ног та туйӧдыс он мун. И тадзи челядьыс ветлӧны быд лун, висьталӧны Йӧзкостса фронтын. Колӧ пасйыны, мый детсад дорын серпасыс тшӧтш омӧль. Челядь видзанін кыпӧдісны, а туйсӧ эз вӧчны. Буквально вчера ехал, там вот машина, такси вот прям застряла, в лужу куда-то упала, хотел, наверное, объехать как-то этот грязь, но в итоге залетела, вот. И вот буквально вчера случай был. Она очень ужасная, и ходить с ребенком пешком ни в коем случае. Машину-то засасывает. И если едешь одна, пытаешься схватить всех, кто идет пешком, чтобы они просто не дошли в садик грязные. Асфальтыс тані абу, та вӧсна тулыснас ставыс ойдӧ. Йӧзкостса фронт тшӧктіс Сыктывдінса администрацияас пыртны та уличсӧ стрӧитчан планӧ. А нӧшта югзьӧдны сійӧс, лӧсьӧдны подаяслы туй да машинаяслы сувтланін.